Disián autres còps que quand lo tròne tombava, i aviá una pèira blanca que... Ara, ieu ne sai pas res, qu'èra una pèira de tròne, finalament. Mès èra una pèira aussi pas tot a fèt naturèla, que vòli dire que èra lusenta, aquela pèira, e longa, aussi longa. Li se sesián lo monde. Es que ne sai pas res al sud, aussi benlèu una legenda, aquò. Ben, aquò ai pas inventat. Tot açò, sabi que tot sovent i aviá una pèira que disián que deviá èsser una pèira del tròne. Après lo remembrament, i aviá plaça pèira, demolièron places taluts e tot. E un jorn qu'amassavi una pèira, ne trobèri una de longa, longa, un silèx. La vos farai veire. E sabes que es pesuda. Alors, la netegèi plan, a un endrech ont disiá que i a coma un bocin de sang, de, sai pas, voilà.